Amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Xeweta mufambisi wa ntirho, mi le ku fambiseni hi ndlela ya vutlhari swinene. Haleluya. Khensa hosi swinene na hinkwavo lava nga kona ka program, na hina hi nga kona hi nga kota ku nghenelela. Tibishop na vafundhisi na vamhani mufundhisi, na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Mo ni xeweta na vinyi va khuvo, mufundhisi Manganyi na mhani. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Xeweta na Bishop Phalala kwala va nga kona. Ha mi xeweta na mhani na hlengeletano. Amen. Se loko va ni amukela haleno, ve te mi ta chumayela hi xilungu kumbe hi xichangana na? A xilungu lexi nga kwihi va ngo vo tisuti to basa. Se ni va byela ku eyi swa xilungu ni nge lunghi ni ta chumayela hi xichangana. Lexi endlaka ku ni nga chumayeli hi xilungu i ku xilungu xa mina a xi twali. A xi twali. Misisi ya mina yi ya yi ku yi suka la hi xitsongotsongo ku huma pandla se swi ni vavi ngopfu. Se ni za ni endla research ku yi nga va yi ku yi susiwa hi yini misisi leyi. Se ka research leyi ni nga yi endla ni yi ni ya kuma ku ni la ku mi komba ku xilungu xa mina a xi twali. Ni yi ni ya kuma ku I have possessed no follicle appendages on the cutaneous apex of my cranial structure, arteria to the sagittal suture, where my follicle appendages do habitual germinate. Se research yeleyo yi ni endli ku ni va supercalifragilisticexpialidocious. Endzhaku ka loko ni endle research yeleyo, se na tshemba ku mi swi twini musi swi tshamisi sweswo. Mhaka hi yeleyo ya ku I have possessed no follicle appendages on the cutaneous apex of my cranial structure, arteria to the sagittal suture, where my follicle appendages do habitual germinate. Se mhaka yeleyo loko se ni yi kumini a na ha ri na problem, swi ni endla ku ni va supercalifragilisticexpialidocious. Se loko no chumayela hi xilungu swi ta lungha kwala, swa tswa ni chumayela hi xichangani, xilungu xa mina a xi twali. Ni nga ni twi hi vanhu vambirhi vanharhu ntsena, ni twiwa na hi MC ntsena. Haleluya. Hi lava ku ya eritweni ra Xikwembu. Loko no va ni siyi van'wana hi xihoxo swa humelela. Haleluya. Mara a ku nga ri ku navela ka mina. Amen. A hi langutiseni tibuku ta hina ka buku ya Geneza. Geneza chapter number 2. Va kona va nga hi pfunaka hi ku hlaya. Haleluya. Geneza chapter number 2 hi ta hlaya verse 8, hi hlaya 15 na 18. Hi ta hlaya na Geneza 24. Hi sungula na yona ka 45 hi ku 46. Ya hi kona hi yona ni nga ta pfala hi yona. Sukusela 2003 ni ku ni dyondzisa rito, se ni ya dyondza ku loko u lehisa tindhawu ta so vanhu va zonda. Se mi nga vileli loko ni nga lehisi. Amen. Va yi kumini Genese 2, 8, 15 na 18. Xikolofisi mboho xa vatswari a ni hinkwayo xi fanele xi tirha kona la, xi luzekile xe. Hina hi dyondzi ka hakeriwa xikolofisi. Yi ri ka Geneza chapter 2 verse number 8, yi ri, Kutani Hosi Xikwembu xi endla tanga le Edeni evuxeni, kutani xi teka munhu loyi xi n'wi vumbeke xi ya n'wi veka kwale tangeni. Verse number 15, Hosi Xikwembu xi teka munhu xi n'wi veka etangeni wa Edeni leswaku a ta wu rima ni ku wu hlayisa. Verse number 18. Kutani Hosi Xikwembu xi ku, A swi sasekanga loko munhu a tshama a ri yexe, ndzi ta n'wi endlela nakulobye loyi a n'wi fanelaka. A hi yeni ka chapter number 24. Haleluya. Va ha ri kona vanhu? Chapter number 24, 45 na 46. Yona yi hleka hi ndlela leyi yi ri, Loko loko ndzi nga si heta ku khongela, ko ta ku ta humelela Raveka, a rhwele khuwana, a rhelela a ya ka mati. Kutani ndzi ku ka yena, Ndzi kombela swimatana swo nwa. Kutani a hatlisa a rhula khuwana, a ku, Nwana, ndzi ta nwisa ni tikamela ta wena. Hiloko ndzi nwa, kutani ndzi nwisa ni tikamela. A hi khongeleni. Xikwembu hi pfuni, hi katekisi, hi endli hi tintswalo. Amen. Ni lava ku dyondzisa katsongo ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Kela na tikamela. A hi ngo kela na tikamela. Haleluya. Ku va mhani Manganyi va za va fika lahaya na papa Manganyi vo yo kela na tikamela. Haleluya. Kela na tikamela. Se eka buku ya Geneza aka chapter number 2 hi twa Xikwembu xi endla tanga xi teka munhu xi n'wi veka atangeni wa Edeni. Se ku na swi swinharhu swi nga endleka laya. Yingisani swinene na n'wi mi ta kota ku tshama 30 years evukatini kumbe ku tlula. Swi leswinharhu, number 1 i ku hlayisa tanga lowu va nga nyikiwa hi Xikwembu. Aleluya. Se number 2 i ku tirha. A va fanele va tirha, ku tirhiwa. Tanga vhele wu fanele wu tirhiwa hi matimba. Amen. Number 3 i ku tshama evukoneni bya Xikwembu. A va fanele va tirha, va hlayisa tanga, va tshama vukoneni bya Xikwembu. I swilo swinharhu. Se vukati byi lava munhu loyi a kotaka ku tirha, a kota ku hlayisa, a kota na ku tshama evukoneni bya Xikwembu. Se Adamu loko a ri tangeni, Xikwembu xi swi vona ku wanuna loyi wa swi kota ku tirha, wa swi kota ku hlayisa tanga, wa swi kota ku tshama evukoneni bya mina. Se ka verse 18, se Xikwembu xi ku a swi sasekanga ku wanuna a tshama a ri yexe, ni ta n'wi endlela mupfuni, ni ta n'wi endlela nakulorhi loyi a n'wi fanelaka. A wu nyikiwi nsati loko u nge se kota ku tirha, a wu nyikiwi nsati loko u nga swi koti ku hlayisa, a wu nyikiwi loko u nga swi koti ku tshama vukoneni bya Xikwembu. Se Xikwembu xi swi vonile ku Adamu u ta kota ku hlayisa Evha naswona u ta kota na ku n'wi tirhela, a kota na ku n'wi koka a va evukoneni bya mina. Loko ku ri na vavanuna lavo chava ku tirha, i probleme yikulukumba ngopfu yeleyo. Wanuna u fane a tirha, a tirhela ndyangu wa yena. N'wanuna a nga saseki, ku saseka xikhwama. U nga mbala hovhorolo 3 months u nga yi cinci, mara loko ku u vuya na mali kaya swi famba kahle. A swi pfuni nchumu ku mbala titanghu to hatima na tisuti ta matimba muti wu ri ku sikeni. N'wanuna u fane a tirha. Na loko ku ri ku a wu na ntirho wa phemanete, endla ti-piece job, Xikwembu xi ta ku tekela nhlokweni. Adamu u nyikiwe nsati hi mhaka yo kota ku tirha. A rhanga a nyikiwa tanga ku basisa, tirha, langutela tanga. Loko a endla sweswo a tshama na le vukoneni bya Xikwembu, Xikwembu xi ku, Ni ta n'wi endlela mupfuni. U ta n'wi kuma njhani mupfuni u nge se kota ku tirha, papa? Ka tirhiwa la vuton'wini lebyi. U fanele u tlakuka u tirhela ndyangu wa wena, u tlakuka u tirhela vana va wena. U nga pfumeli ku u ku tirheliwa ndyangu wa wena na vana va wena, wena u ri kona. N'wanuna u fanele a a suka a yima, a yima-yima, a wa a pfuka, a sungula-sungula na mabisinese ku ndyangu wa yena wu hanya. Ku u nga hanyi ndyangwini nsati wa wena a za a navela va ndyangu luwa a ku swi famba kahle u ri kona emutini. Vavanuna a hi tirheni, a hi tirheni hi matimba, Xikwembu xi ta hi tekela nhlokweni. Van'wani mo khoma kwalaha ka ku Xikwembu xi te xi endleli Adamu nsati, xi n'wi endleli hi ku Adamu a swi kota ku tirha, Adamu a swi kota ku hlayisa. N'wansati wa hlayisiwa. Haleluya! Wa hlayisiwa, mi zamazama hi matimba. Twanani, Xikwembu xi ri ni ta n'wi endlela mupfuni loyi a fanelanaka na yena. Se swi vula ku wansati loko a ta, u tela ku mi pfuna no dya mali. U tela no pfuna ku dya mali. Hey, phela rixaka leriya ra dya mali hey. Mi nga va na 100,000 sweswi xikhwameni ma loko ri ya pela, loko mi ri munhu wa va ka mhani ri ya pela mi nga ha ri hava na peni. Va swi kota ku dya mali. Vutisani van'wani vavanuna va ri na mali ya ha ri kona sweswi, yi herini. Rixaka leriya ra dya mali. Mali yinene, hambi wo va u khome miliyoni, loko vhiki ri ya hela u ta va u nga ha ri hava. Rixaka leriya ri na nyiko yo kota ku dya mali, va tela ku pfuna. Mara loko mali leyi yo va yi ri kwala kaya, yi dyiwa kwala kaya, a yi le ku pfuneni na vana va mina kwala kaya. Na mina yi le ku ni pfuneni, hi ku ku na swin'wana leswi a ni nga swi voni swi nga ta endliwa. Aleluya! Ku lava ku tirhiwa. Vanhu vo tala la hi lava swilo swa kahle. Xikwembu xi langusa ku wa swi kota ku hlayisa na? Number 1, wa swi kota ku tirha na? Number 2, wa swi kota ku hlayisa na? Vanhu vo tala hi na swilo swa kahle, mara ku swi hlayisa swa tika. Ku na vanhu vo tala hi nga kombela vana, mara a hi yeni hlayisa vana swi le ku tikeni. Munhu a tsandzeka ku hlayisa vana a za a ya byeriwa hi magistrate ku hlayisa vana. Va languse ku mara n'wi mi yo yini n'wina mara? Ma swi twisa munhu a za a ya byeriwa a khoto ku hlayisa vana u va hlayisa hi mali muni vana lava munhu va nga va yena. Se munhu u fane a dyondza no hlayisa. Vanhu vo tala va na timovha ta kahle mara a ti hlayisekanga. Vanhu va na tiyindlu mara a ti hlayisekanga. Vanhu va na nhundzu yo durha mara a yi hlayisekanga. Vanhu ku hlayisa a va swi koti. Va va na swona mara ku hlayisa a va swi koti. Vanhu va va na mufundhisi mara va tsandzeka ku n'wi hlayisa. Vanhu va va na swilo swa kahle va tsandzeka ku hlayisa. Ku hlayisa va ka hina i challenge. Ku hlayisa swa tlhontlha. There is no challenge that is more challenging than the challenge to improve yourself. Ni te ni nge chumayeli hi xilungu mali mali xa vevuka musi. Ku hava ntlhontlho lowu tlhontlhaka ngopfu ku tlula ntlhontlho wa ku va mi ti antswisa. Success is something you attract by the person you become. Success is something you attract by becoming an attractive person. A banani mavoko, a xi hanyi xilungu lexiya. Swa kahle swi lava we n'winyi u swi koka, swi tshunelela kusuhani. Leswi n'wina mi vaku xiswona he va ka hina, hi leswi nga ta koka na ku humelela. Mindyangu yo tala yi ri hava chumu la, mara nuna na nsati va endla ku ku za ku va na chumu. Swilo swi za swi saseka, swilo swi za swi teka shape. Hetani mfundhisi Mashava va zondha vanhu loko mi lehisa tindhawu ta so, a mi ta twa swo tala. Nkarhi wa mina wutsongo. A mi chavi na ku wa hi toto ka mhani, phela ku na toto la. Va na xivindzi mhani. Ku ku chumayeriwa so va hindza hindza. Hayi. Va ka yini? Eka Geneza 24, twanani mhaka leyi humelelaka. Abrahama a lava ku Isaka a va na Sara. Se a byela nandza wa wena wa yena ku famba u ya lavela n'wana wa mina nsati. Se a famba a khomi na swingwavila na hinkwaswo. Loko a fika, nandza loyi a endla xikhongelo, a ku, Xikwembu, sweswi ni fikile exihlobyeni lexi. Loyi a nga tata, nhwana loyi a nga tata ku keni ka mati, ivi ni kombela mati a ni nyika, a tlhela a ku u ta kela na tikamela, swi vula ku hi yena nsati wa Isaka. Hakunene loko a ha tshamile, Rebeka o humelela. Loko a humelela a ta ku keni ka mati, Xikwembu xi endla ku ku va na order, xi endla ku vanhwanyana lavaya na lavaya va nga. ngati siku leriya lava vo tlanga makariti vanhonyani va ngati lavaya vo tlanga betabeta va ngati na lavaya a va yimeli kule. Rebeka xi humelela wansati wa order. Loko a humelela a khome khuwana ra yena, wanuna loyi u ri, Ni kombela ku u ni kela mati. Rebeka u ri, Ni ta kela na tikamela ta wena ti nwa ti tlhela ti kolo. Ah, se a za a swi vona ku loyi hi yena loyi ni fanela ku ni teka yena. Se hi leswi Rebeka a nga tekisiwa swona. Heyi, ku tshama 30 wa malembe evukatini swi lava munhu loyi a nga ta dyondza ku kela na tikamela. Rebeka a kela nandza, a kela na tikamela mati, ti nwa ti za ti kolwa. Va byeleni kwalani kusuhani mi ngo kela na tikamela. Ha va vulani mi ngo kela na tikamela. Vukati byi lava mi kela na tikamela. Vanhu vo tala va heleriwe hi vukati hi ku va tsandzeke ku kela na tikamela. Tikamela i va vukati, tikamela i vatswari va nsati, tikamela i vatswari va nuna, tikamela i rixaka ra kovo nsati, tikamela i rixaka ra kovo nuna, tikamela i vopapahulu no vopapatsongo. Hi to tikamela ta kona, tin'wani ta karhata mara ti lava ku keliwa mati ti za ti kolwa. Vukati byi lava vanhu lava nga ta kota ku kela na tikamela. Wa swi kota ku kela na tikamela na? Oh, moya luwa wo ya vukatini u ku ni yeli nuna ntsena, a ni telangi vanhu. Wa hemba, u teli na tikamela. Kela na tikamela, va byele hinkwalamu ngo kela na tikamela. Vanhu lava tshamaka malembe mo tala vukatini i vanhu lava kotaka no kela na tikamela va nga vileli. Tin'wana tikamela hambi u ti kela ti pfa ti raha madibeka, kana man'wani u lehisa mbilu. Vukati byi lava munhu loyi a nga ta hanya kahle na tikamela a nga vileli. Rebeka a ku, Ni ta kela na tikamela. Ayayayayaya, mi ngo xa chumayila xinsa lexiya. Haleluya, kereke ya Hosi. Va vutiseni va lava ku i yini xi nga endla ku va heleriwa hi vukati. A swi nga fiti na ku va heleriwa hi vukati i ku a va zondha mhani n'wingi, a va zondha va vukati, a va zondha mukhalabya luya, a va venga na lavaya na lavaya. Ni twa Yesu siku rin'wanyana a ku, Ni tini ni ri na ndlala, mi ni nyika swakudya, ni tini ni ri na torha, mi ni nyika mati yo nwa, ni tini ni ri hava swo ambala, mi ni nyika mpahla, ni tini ni ri hava ndhawu yo tlela, mi ni nyika ndhawu yo tlela. Haleluya! A ku, A ni ri ku vabyeni, mi ta mi ta ni pfuxela. Na ya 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 ya. Vadyondzisiwa va ku, U tirini hi ta ku endlela swilo sweswo? Twanani Yesu ku u ri yini. U ri, Lavaya mi nga tshama mi va endlela, a mi endlela mina. Ya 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 ya. Tikamela letiya u nga tshama u ti hlayisa, a wu endlela Yesu. Mati lawa u nga kela tikamela, a wu kela Yesu. Mpahla liya u nga va xavela, a wu endlela Yesu. Ndhawu liya u nga va rhurhela, a wu rhurhela Yesu. Loko u va pfuxela loko va ri ku vabyeni, a wu pfuxela Yesu. Ha, a hi ngo hi swi endlela Yesu. Tela na tikamele. U nga byi koti vukati, u tshama 30 years u nga swi koti ku kela na tikamele. Hetani mfundhisi Mashaya va zondha loko u lehisa tindhawu ta so. Rebeka a tlhela a ku, Na le ka hina na swakudya swa tikamela swi kona. Hi ndlela yin'wanyana, hi ta ku rhurhela le kaya le. I vayeni va fikile phela, va fikile na swingwavila, va fikile na hinkwaswo. Se va n'wi kombela Rebeka no swi tsemekanya, va ku, Hayi, se wa famba u ya vukatini. Se loko a famba, vhumbhani ku ku humelele yini? Tikamela letiya a nga ti kela mati hi to ti nga hundzuka transport ya yena. Ayayayayaya, tikamela letiya u ti nyenyaku hi tona ti nga ta ku yimelela siku swi nga ta biha evukatini. U ta yimeleriwa hi mani? Va languseni mi ngo n'wi a mi yimeleleki, n'wi mi khola ngopfu. Tikamela tetiya hi to ti nga ta hundzuka transport ya ku. laha ku humelela ka wena ku nga kona. Van'wani mi nghena vukatini na tidyondzo mi nge se fikisa makumu. Tikamela ti ta hlohlotela n'wana laha kaya ku a wu dyondzisi nsati xikolo na? Swi kota ku humelela. A khandziya kamela Rebeka. Hi lavaya se va famba ku yiwa vukatini phela. Isaka a ya masin'wini a ya khongela. Na tshemba ku a khongelela nsati ku Xikwembu a va ni vuyeli na nsati wa kahle loko va vuya. Loko a ri masin'wini, Rebeka loko a tlakusa nhloko a ri henhla ka kamela, u vutisa lava va nga laha va fambaka na yena, na luya a nga ya a ya n'wi vitana le, u ri, I mani wanuna luya ni n'wi vonaka? Se va ku, Hi yena n'winyi wa wena, hi yona hosi ya wena, hi ye nuna loyi hi ku tekelaka yena. Ku humelele yini hi Rebeka? A za a chika henhla ka kamela. U te a khandziyi kamela mpfhuka lowukulu, mara loko a twa ku luya i nuna wa wena, a chika a kameleni. A n'wi mi famba na mina n'wina. Moya wa ku chika henhla ka kamela i moya wa ku titsongohata a hansi ka nuna wa wena. Ku na vanhu vo tala va na malembe va ri vukatini mara a ve se chika tikameleni. Wun'wana u ngheni evukatini a ri henhla ka kamela ya ku ka hina ku na swidyondzeki, papa mina i principal, ka hina ku na yini yini, hi le ka n'wina la se u sungula swa wena na nuna wa wena, chika henhla ka kamela. Kamela to tala ti helerisi vanhu hi vukati. Ku pride kamela, loko munhu a ri henhla ka kamela i ku tikurisa na pride. Vuya hansi, chika a kameleni, u wisa ku phikizana na nuna. Chika a kameleni, u nga fanisi nuna wa wena na vavanuna van'wani. Chika a kameleni, khensa leswi mi nga na swona kwala mutini. A wu chiki kameleni na? U la ku fikelela leswiya swo durha mara la mali kaya a yi kona. Chika kamele, susa xitetasi u chika a henhla ka kamela, vukati byi ta famba kahle. Chika a kameleni. A va chumayela nandza wa hosi, bixopo wa mina, mufambisi. Va zonda vanhu loko u lehisa tindhawu ta so. Aleluya! Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Mo ni vula na swin'wana a ni fanele ni nga swi vuli. Yi ri loko Rebeka a fika le ndyangwini, kutani Isaka a nghena na yena akamareni. Ku na mhaka yin'wana yi nga ni tsakisi. Yi ri loko Isaka a huma rhun'wini, ni ta twa hi lavakulu ntsena. Yi ri a huma a chavelelekile. Ayayayayaya, ni vula lavakulu va ni twi, va ni twi. Wa ta wa n'wi chavelela mukhalabye wa wena na? Ma ta ma chavelelana na? Va vuya va kwatile wa va chavelela na? Va vuya va kwatisiwe ntirhweni wa va chavelela na? Va na ti-problem wa va chavelela na? Vavanuna vo tala va tsutsuma mindyangu hikuva va le ku chaveleliweni kahle. We chavelela mani, n'wanuna wa chaveleriwa a huma a chavelelekile. Masiku hinkwawo hambi ni karhele a ni ri busy la dyambi hi ta za hi khonge ku ntirho wolowo ku karhalisaku wu ku helela u ta kota ku hi chavelela. A ni mi kombisa leswi endlaku vanhu va kota ku tshama malembe mo tala ka chavelelaniwa. La misava mi nge le kusuhi na vona van'wana vo bohana hi ku bohana se swi teka 6 months a va se chavelelini. MC tana mi ta teka ndhawu phela hi nga ta nyanya ku dzika na ku loko u lehisa ngopfu a wa ha rhambiwi siku rin'wana mara mi nga rivali mhaka leyi tela na tikamela chika akameleni wanuna wanuna. Ku na lava nga ta. Mali ta teka mina, teka va veka laha mi koma timali, a mi tshembekanga September swi va nyika. Amen. Hina hi sungule ku chaveleriwa. Halleluya, a hi be xikwembu xa rintiwo. Eyi, hayi, hi nge mo hi nga hlayi to tala, vanhu va ta chaveleriwa. Hi ta kombela.